Kış aylarının en çok görülen kuru ve inatçı öksürüğünün bitkisel tedavisi gayet basit. Gerekli malzemeler: 1 fincan kadar üzüm pekmezi ve 1 çay kaşığı karabiber. Eğer pekmeziniz koyu bir kıvam almış ise, su ile karışım yapabilirsiniz. Bu malzemeleri kaynayıncaya kadar pişirin ve soğuduktan sonra günde 3-4 defa 1 tatlı kaşığı tüketin. Karışımı içtikten sonra 5 dakika kadar su veya herhangi bir sıvı almayın ki karışım boğazınıza etki etsin. Sağlıklı ve huzurlu günler geçirmeniz dileklerimizle. Bu tür paylaşımların devamı için abone olup yorum yapmayı unutmayalım lütfen.